Adivina el sonido edición League of Legends. Sonido número 1. Era la R de Piqué. Sonido número 2. Esta era la Q de Nautilus. Sonido número 3. E de Echo. Sonido número 4. Era la espada de Youmuuu. Sonido número 5, solo el 2% de jugadores la acertan. Q de Syndra. Comenta cuál fue tu puntuación.